Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum kita bersama-sama melangkahkan kaki kita menuju pelaminan, alangkah baiknya kita awali dengan membaca surat Al-Fatihah. Sekaligus kita doakan supaya calon kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah dan mempunyai keturunan yang soleh dan salihah. Amin wa kullu niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Fatihah. Mesra ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Salat badru alaina min tahiyyatil wada wajaba syukru alaina ada lillahi. Ya Nurul Aini, marhaban jadal Husaini, marhaban marhaban man. Assalamualaikum. Burung dare di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan besan laki baru nyampe. Tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Pon kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan calon besan baru datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang. Burung dare, Bang. Ini lu pada mau ngapain kemari? Hah? Bang. Makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Po Julfa yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Erwin beserta rombongannya datang kemari. Gitu, Bang. Lantaran siapa? Oi. Po Julfa. Pojul, Bang. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di Murun Desa udah banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya, Pojulpa di kampung sini ada tiga. Hah? Ada tiga. Waduh, gimana? Ah, Ada Po Julfa yang tiga, bener kagak nih? ora. Cuman atuh kagak ada lagi yang lain. Dia mah datang tiap malam minggu doang. Ono di belakang pom bensin ada Julpa tukang gado-gado 60 tahun. Bukan. Po Julfa yang masih muda. Pepaya muda merah warnanya kalau dimakan tolong tuh buang kulitnya. Kalau yang lo cari Pojulpa namanya, cuma gue tahu siapa namanya babenya. Waduh. Iya, Bentar. Julpa Julpa aja lo. Bang Erwin, mohon maaf. Babe dari Po Julfa siapa Bang Erwin? Siapa Bang Erwin? Hei, Dengar. ini tuan raja lo. Iya. Orangnya ganteng, Heeh. gagah, Iya. kekar. Iya. Sarang suaranya kecil kayak belum emprit. Wah. Bang kedengeran deh. Kagak kedengeran. Belum makan apa? Belum makan. Belum makan apa? Bapak Nurdian katanya. Bapak Nurdian katanya. Betul. Betul. Ah, Bener nih. Iya. Mas. Enak aja lo. Kembang putih, kembang taman, pohon salak banyak durinya. Hati Pojulpa di dalam belum berkenan kalau lo belum bersyarat buat dirinya. Wah, pakai syarat. Kayak jelas. Bang, jangan suka megang besi karat. Ah. Besi karat banyak kotorannya. Betul. Sekiranya Po Julfa mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Oh, jadi lu mau tahu syaratnya? Iya, Bang. B, kasih syarat yang susah yang gampang nih. Sedang-sedang aja. Tenang aja kalau emang itu permintaan dari babenya nih. Hah? Ada jalan baru di aspal, jalan licin kudu hati-hati. Maksudnya? Syarat pertama, baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Waduh, Bang Erwin. Persyaratannya 30 juz. Ini gimana? Persyaratannya Lah. baca Quran 30 juz beserta arti. Ya. Pulang lagi. Ya, ya. Ada teriak duluan. Kemana? Pak. Apa? Orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapa Paling semuanya pada hilang. Bener. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Dibayar. Persyaratnya nggak kira-kira. Baca Quran 30 juz beserta arti. Jangan kata Bang Erwin, gua juga kagak sanggup. Emang kagak ada lagi yang lain? Ada, tenang aja, Bang. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbang yang malam mencari makan. Ya. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembayang, banyak punya kontrakan. Oh, kalau gua mah akur. Tenang. Ya. Tenang. Bang Erwin di rumahnya ada 17,5 pintu. Weh, setengah pintunya apaan? Kandang ayam. Lah PA. Eh, yang bener dong kasih syaratnya. Mau yang benar? Iya. Kuda lumping dari Tangerang kedepin matanya cari menantu. Pasang kuping lo biar terang. Hei, untuk syarat terakhir, lu mesti bongkar gue punya palang pintu. Oh, jadi bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Eh, palang pintu bagaimana yang mesti gue bongkar? Jing, Gua pengen lihat. balik palang pintu. Awas nyebur. Ya, Tidur megang itu. jegat. Gua pengen lihat. Baru mau dikasih tahu palang pintu. Kagak deh, nontonnya nyender. Ya, ngantuk ya. Lah, dia ngantuk nih, dia ngantuk. Oh, jadi lo Ya, pengen namanya palang pintu. Iya. Bang Erwin pengen tahu namanya palang pintu. Jelas. Bang, kalau kata bapak siapa, Pak? Bapak siapa? Bapaknya kecil banget suaranya. Pada makan kali ya. Eh, kalau kata bapak gue bilang begini, Bang, kecil lengkap gudang ngestawi nangkap bandang sepikulan. Maksudnya? Enggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa mengaji main pukulan. Coba gue pengen lihat. Musik. Musik. Bang, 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 gunung enak banget lo. Masa gua kata pang monyet? Ganti, kencangan dikit ngapa? Ganti dong. Apaan? Anissa Sabian. Yang mana? Yang, Gagu, bego, ada lagunya. yang benar ngapa sih suaranya? Yang kencang, aku kurang gocap. Ayo. Hop. Buset, terbang aja. Ini dari mana? Ini dari mana? Ini dari mari nih terbangnya nih. Ini dari sini nih turunnya. Eh, ini dari mari. Ya. Lu mau nih? Minta lo Bang Erwin. Bang Erwin lagi di ruang kantor. Oh, mau nyawer. Ada handphone masuk. Oh, lo lihat ke mana lo? Tuh. Awas. Tuh. Awas deh. Cukup. Maaf Bang Erwin, lama mau sebentar bayarannya sama. Pakai gitu masalah bayaran PA. Eh, gue juga ada yang kayak gitu. Mana? Ya, Eh, lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurusnya bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Mana coba gue pengen lihat. Kasih tahu. Iya. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Igor. Gua kepret lo. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Betul. Oh, Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Eh, musrik. Musik. Udah ganti. Emang dari sononya gitu. Cukup. Bentaran amat lo, gua lagi golok lo kagak. Eh, kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Mana? Palang pintu gentar. Promosi lagi aja. Duluan, duluan. Beres. Ya. Apa? Minggir. Apanya? Lu minggir. Siapa? Lu mau minggir. Lo mau ngapain kemarin bawa orang segini banyak? Eh, lu dengar baik-baik. Ya. Gua datang ke sini ame Bang Erwin yang gantengnya nggak berujung. Kagak kelihatan dong. Ujungnya kayak gimana? Saking gantengnya. Lo saking Keren. gantengnya. Maksudnya? Maksudnya kagak lain kagak bukan. Ya. Cuman pengen nikahin Bang Erwin ame Po Julpa. Gua pengen dudukin di pelaminan. Oh, lu jadi pengen tikain Bang Erwin lo sama Po Julpa yang di sini. Lu pengen dudukin di pelaminan? Iya. Eh, pelaminan di sini gua bongkar. Bongkar. Lah gua. Repot ya. Lah gua satu. Gua pindah ke Hambal. Hah? Ambalnya gua sobek-sobek. Aduh. Gua pindah ke Ubin. Ubinnya gua caor. Gua pindah ke kamar. Ke kamar gua ngikut. Adem, Kong. Kamarnya ngikut. Lah adem bega. Eh, buah kedongdong bebiji akar. Iya. Pohon padi berwarna emas. Betul. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Ini dua, satu, satu, dua, dua, dua. Lah emang begitu kenyataannya. Enak aja. Eh bener kata lo, pohon padi berwarna emas tape puan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata ini rambut gua jarang yang panas. Eh, anak perempuan banyak yang naksir. Waduh. Perempuan yang Bang, gua yang aneh kayak perempuan. Bang, paling enak rokok Ji Samsu. Betul. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Bener. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya boketek. Keteknya bau muka. Apa lo kata? Kasudimara, gua pergi naik kereta. Ya. Ngomong di depan gua jangan sekata-kata, sekali bergerak biji mata lo yang gua kejar buta. Aduh, nah gua. Tar bunyi petong bawa. Mesin yang bakal gotong. Kagak bisa gotong diri. Repot. Eh bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam, lo jago, gue jago, bener buktiin siapa yang bakal Jadi. mati. Wah, wah, wah. Jangan mainin. Diam-diam. Eh bibir doang ketimpa alu. Ya. Gedenya setetampa. Ya. Yang mau nyawer jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Duit kondangan aja kalau kondangan mah enak aja lu. Aja bang. Tenang. Lah, Nih tangan gua kalau masuk ulu atu jebol ini. lah lo kata gua orang. Jebol nih. Oh, lo kata orang. Ya. Waduh. Gua paling tangan sebelah tuh. Hebat banget nih bang. Kenapa lu? Lu punya kaki ada berapa? Dua. Tangan. Dua merdeka. Kenapa yang bakal ke tangan atu? Kecil lu gua enggak. Sombong dia. Tangan dua. Oh, lu mau beneran? Iya. Yakin lo? Bener. Ridho. Iya. Dunia akhirat. Ah, ah. Benar. Ya. Tek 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 tek. Loh. Aduh. Nah. Bentar lu. Gua tutup di sini. Eh, ini leher. Lo bodo amat. Aku kan malu. Lo biarin aja. Tuh. Aku dilihatin loh. Tuh, tuh, kan ngerti. Be, tabok be. Tabok aja, Be. Enggak apa-apa. Ntar salah bantal ini. Ya bodo amat. Yang punya leher siapa? Lah gua. Lah, lu leher, lu bukan leher gua. Ini jagoan lu, Bang. Lah tuh timang gua pencet kemarin doang Ini tuh. kalau keseleo ke Haji Naim gua nih. Nih, ini gua tipu pecah nih. Ya coba dah. Nah, ini jalan beksi nih. Iya. Ya. Wah. Pak, doain apa ya? Ini kuping. Coba aja kalau Tabok. bisa. Iya. Tuh enak masuk ini. Lu coba. Wah, bagus saya begini. Tangan. Marah. Waduh. Marah. Marah. Ada ipar sama bang ipar nih beda. Lah, yang lu jangan bilang-bilang. Matiin aja bego adik ipar lu. Dia berani matiin gua. Di golok keras banget dicabut. Lupa belum mantrain. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Iya. Siapa yang dapat pasti kepelet. Golok kecabut, jangan pada kaget. Oh, gua pengen lihat. Bacok bang, bacok bang. Ntar lu main bacok-bacok aja lo, Gor. Wah. Sabar dong, Di. Tempatnya kecil nih, Di. Sabar, Di. Matiin di bego di adik ipar lu, adik lu mati gua. Nih, ini hari gua nggak berantem aja, berantem sama lu nih beneran nih. Lu bukan belain gua, belain dia. Lu gimana berani bacok gua? Lah, gua suruh tidur di kandang lo main ke gua. Patah. Ya. Mau kemana lu? Aduh. Bang Erwin goloknya mana bang? Wah, goloknya hilang. Iya. Goloknya mana? Mana kok saya, Bang? Wah, diketekin jago banget bang. Tenang. Ini sundul. Main sandas sundul aja. Eh, Pak Juma, jangan. Tajam itu ah. Lah, lu takut sama lu. Punya golok nih, ya. Takut, ajar bang. Mana tajam lagi. Awas. Wah, jujur semuanya bro. Wah. Nah, tajam bego, tajam bego. Udah, op, kat. Lo kira soal tingkat. Dulu. Beneran apa sih nancep? Wah, bego. Ya, Bang. Gua timbang di bawah 150 12 jari tadi. Ya. Dulu Ntar bini lu buat gue malu mati. sambar geledek. Eh, mana jago-jagonya lagi? Buset nyari jago mah orang sini kagak ada bang. Oh, jadi abang Berani lu. jagonya. Hah? Abang jagonya. Gua bukan orang jago bang. Apaan? Lu nggak tahu gua. Siapa? Lah lu kenalin gua, tahu orang sini siapa gue. Tahu nggak? Enggak. Lagi kenal aja. Lu kagak ada. Lu baru datang itu. Gua bilang aja iya gitu. Eh lu bilangin gua, lu nggak mau tahu. Nih gua artis. Artis Artis GGS. Ya lu kagak tahu. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan, lu tahu nanya lagi lu. Eh bang abang asal tahu dulu rawa tempat angker. Maksud lu? Sekarang jadi tempat pemancingan. Bener. Terus Bapak Haji kalau bawa jawara yang kagak masa kayak orang cacingan. Wah, lu dikasih cacingan, Bel. Lu ngina gua. Eh bang, emang benar dulu nyerawet sekarang tempat pemancingan ada kali pasir. Ya. Oh begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih dia nyak pengen nasir. Wah, Lu pakai nunjuk. Gula, gula Jawa, mie tetek, ayam penyet. Lah, iya. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Lah, aja gitu. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mata turun ke atas? Cakep. Nih hari nggak usah balik kita bang, kita buktiin siapa bakalan mati. Gua punya kawan, temen PA ya. Gua kawan. Oh, kawan. Iya, kawan. Langsung gua dibisikin. Merah-merah gua ada 5. Kalau dimakan enak rasanya. Lo kalau berkelahi kudu yang lama, biar ada sawerannya. Iya. Lah. Gua males, gua males. Iya. Awas. Ya tadi tabuk kan? Kenapa lu jadi marah sama gua, Mega? Ayo marah. Nabuk, nabuk jangan kuping. Nabuk kuping. Jalan dua, lu pakai jalan dua kotek. Ah. Ya, ya. Biar gua menain. Gua menain. Kan lu gua dibilang jalan dua. Alhamdulillah masuk kuliah, kalau boleh tambahin lagi lah. Tetep aja. Jalan dua tutup. Bilas dikit. Nih. Awas. Ayo, nih. Nah, sodok. Hah, coba taruh. Gua turunin gua mata gua. Turunin. Ini colokan. Lu pakai sono. Lu diem-diem aja. Kakinya cepet banget ah. Orang-orang panjang. Turunin. Turunin mau mana? Turunin aja lu nyuruh orang. Lu gak bakal bisa datang lu, gak bisa masuk. Nah. Waduh. Bang, gak bakal bisa masuk bang, udah jatuh mau apa? Anak perawan tampangnya botoh. Bikin dangdang dari tembage. Betul. Jatuh bukan sembarang jatuh, jatuh dia cuma belage. Buset. Enak aja. Bang, Kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Betul. Terus terang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Hei. Lu kasih dia golok yang bayar lu siapa, bego? Wah, kacau di pimpinan gue yang enggak juga. Lanjutin bang. Lanjut. Tanggung jawab. Tanggung jawab aja. Iya. Lah, cowok-cowok siap. Baru anak satu. Masih muda, bini saya masih muda. Orang bah 15 tahun ya. Wah, gila, Bang. Baru 20 tahun. Netes aja belum. Ah, goceng. Ayo bukannya berantem. Nggak jadi berantem dah lu. Golok lu. Ah, kebutan goceng somplak tangan gue gila lu. Gak apa-apa tangan somplak ada KJP. Apaan? Apaan? KJP. Kartu Jakarta Pintar itu mah. Bukan. Apaan? KJP, kartu jaminan palang pintu. Gua mau serobot. Dari sana. Dari sini. Ambil. Dari mana ya? Barang nih. Nah, ayo. Enak aja lo. Kan gua ditabok, Gor. Banyak kaget. Awas. Awas. Awas, Awas. awas jangan berantem terus. Ambil bel, kacau. Sampai sini nggak apa-apa. Nah. Dulu baru canggih. Pegangan. Pegangin. Yang tajam aja. Waduh, wush. Rata lagi. Iya, bodo amat. Serem banget tuh golok. Ayo. Wih sakit. Lu mau ngapain? Bini gua kemana? Bentar, bentar. Bini gua kemana? Anak gua ya, main sendirian. Makanya kalau main palang pintu jangan bawa anak. Ini anak gua nyusul. Bapak lagi nyari duit. Bapak lagi nyari duit. Emak mana, Mak? Emak, Mana, Mak? Emak lagi mana? Mak di mana, Mak? Ayo, ya, Nen. Lu main terus. Gak ada yang mau ngaku emaknya. Gak ada mau orang lah, babanya jelek. Bawa pulang. Tolong. Lu anak-anak beneran? Iya. Anak lu putih lo hitam. Koslet jangan-jangan nih. Namanya juga anak dadakan. Anak dadakan. Bukan KMD aja yang dadakan. Awas. Cek. Ah, kemana lo? Cepel. Jatuh dia. Belum, yang goceng ini goceng, gocakan gua diambil. Lah emang diambil? Bang ya. Wah lu bego, lu pakai diambil. Apa? Ah gimana? Apanya? APUD boleh masuk ke rumah saya. Bang, soal masuk Ayam, masalah ayam, gampang. ayam. Oh, anak lu nempelin aja. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Maksudnya? Untuk syarat terakhir gua dengar-dengar rombongan lu bisa nggak dicoba bang lagu Sike ente bawain. Bang, Eh. paling enak kue bike. Iya. Apalagi kalau dicobain. Tuh. Jangan kata baca sike, ngaji semalam suntuk dilakonin. Ah, coba deh bang. Mana? Nah. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun innana min jam'il ikhwan natba'u hadzal arus wa antum syahiduna hadzal arus من عادة الإسلام في جاكرتا وبتوي يا لليالين يا لليالين يا لليالين يا لليالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, gimana bang? Apanya bang? Masalah berkelahi, ayo udah ladenin. Akur. Masalah baca sikeh ngaji, ah bang juga udah dengerin. Bener bang. Tapi masih ada syarat-syarat yang lain Ah bang. cukup deh bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan lakse duduk bersile. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Itu lagi nih bang. Apa itu bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasa berat. Kita doain nih, Bang Erwin Upo Jupah jodohnya panjang, rezeki panjang dari dunia sampai akhirat. Yang kabul bang, masuk nih bang kalau begitu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ntar dulu Bang Ewin. Bang Ewin maju selangkah Bang Ewin. Maju selangkah lagi. Oh cukup. Maju. Oh udah. Bang Ewin ngadep belakang. Izin sama emak sama babak cium tangan. Bang tolong diambil bang. Izin sama emak dulu coba. Tangan sama ibu lu, Cium tangan. Mak tangan yang kiri pundak bentar. Di pundak mak. Nah, cium tangan Bang Ewin. Izin sama emak mau di.